sari kaham joto khajani ta hutai bohok sono tini sung obahaino sini Kalanpur Bidan Sabha ni wngui tini sung YTF ni torof theke je bubagrani dagijak mungbai tini sung obahaino sini kami amsayo je kwbangma sini lukurok tuini bagi jungjal tini manungya tini jorao masaya tongmani bagui markhan doktor khomo tini sing abono wansugui je bubagrani pura nanglai dagijak mungbai tini sing yudok sakbai thang basawoi tini sing sini tiprasani kami amsayo o tuino sing nokthai thangai sing subungri mi afano je jago bisi jungjal kotor tini sing a jaga thangai o tuino sing makalai kaisa tui botol cha nungdra fano tini sing thangai baginani thangai tongo sing tini Kalanpur ni YTF botol ungoi